Takulandirani ku AMTV Malawi, kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Nkhani iyi njokambirana ndi amene adalembetsa chisankho. Nkhani iyi siyokambirana ndi amene amapita pa Facebook, ayi. Nkhani iyi siyokambirana ndi amene amakhala ku ofesi nkumachita kafukufuku mu ofesi, ayi. Nkhani iyi pa Malawi 22 million, 15 million ayambe akhala pambali. Tikukambirana anthu 7.2 million amene tikavote. Ndiye kutere kuzokamba zathu, ife sitidzikambazo kuti uja amati, chifukwa pa anthu 15.2 million amene sadalembetsewo, enanso ngamisinkhu adakatha kukalembetsa nkukavota. Inuyo mudayenda kumawauza Amalawi kuti akalembetse. Ena adanena zoti, "Amalawi musakalembetse, sitivota, tikulimbana ndi Malawi Electoral Commission." Ndi Amalawi anakalembetsa momvera inuyo. Kotero Amalawi amenewo ndi amene timawayenderawa. A President, Amalawi amenewa ndi amene akuonani mukhala mtumiki wa wanthu otumikirana, kuphatikizapo akuno mafumu athu amene ali pano motsogozedwa ndi Paramount Kawinga. Munali nawo limodzi pamene anthu anavutika ndi madzi osefukira, pamene njala inavuta, munali nawo limodzi. A President, chikondi chanu pa wanthu chimene chikuonetsa Mangochi, Eastern Region ikutuluka mwa mtundu, zimene kaledi sizimachitika zimenezi. Inuyo chikondi chanu ndichi chammati anthu akavutika muapatse chakudya. Koma mboni ndi mafumuwa, kuno nkumene tidagwira adindo osankhidwa, makhansala, namaba chimanga choti munabweretsera mupatse anthuwo. Kuno anagwidwa khansala wa DPP ataba truck yonse ya chimanga kunoko. A President, kuno inuyo ubwino wanuwu mudabwera kuti mugawire anthu chimanga. Phungu wina wa DPP, regional governor wakuno, Chikwanje, adalira pa msonkhano. Ife nkuita kugwira, akuti, "A President, anthu anditani nawo ine, andifera," ankatero chichewa chake. Mwampatsapatsa chimanga, wakhuta, adayimanso pa msonkhano ati, "Mukaona munthu avala chakongeresi, iphani." Pali umunthu? Inuyo mudampatsa chimanga, akulira ati misonzi, munthu wamphongo. Ife nkumati ngwanzeruyo. Koma bwana, munthu sakonzeka ndi mmene momo. Koma inu mwapitirizabe kutumikira wanthu, ndichifukwa anthu akubwera nkumati Chakwera imweyo. A President, ife kafukufuku wathu mmene tayenderamo, anthu akhutira kuti president amene walumikizitsa Amalawi onse ndi inuyo. Umboni umenewo ndi akawingawa ndi mboni, mafumuwa ndi mboni. Mbiri yanu idzakhalapobe basi yosachotsera. President amene adalumikizitsa mapresident opuma onse ku Malawi ndi Lazarus Chakwera, chifukwa mapresident opuma adasankhidwa mdziko muno kuti atumikire Amalawi onse. Ndipo mmene ankavoteredwa Dr Bakili Muluzi, adavota Amalawi a mitundu yonse. Achichewa adavota nawo, Achiyawo adavota nawo, Achitumbuka adavota nawo, Achilomwenso adatani, adavota kuvotera president wachiyawo, nakhala president kuchokera ku chigawo chakumwera. Kuchokapo, President Bingu wa Mutharika wa chigawo chakumwera adavota ndi Alomwe okha? Ayawo sadavote? Achewa sadavote? Koma adali president wa chigawo chakumwera kutcholo. Kuchokapo padabwera president chigawo chakumwera, Mayi Joyce Banda, adakhazika mpando umenewu mchilongosoko cha cha Malawi onse. Kuchokapo, khomo lomwe lija kutcholo kuti padabweranso President Arthur Peter Mutharika, chigawo chakumwera. Achewa sadavote? Ayawo sadavote nawo? Adavota Alomwe okha? Ngati dziko lonse lidapanga zimenezo. Tsono nkubwera 2020, Amalawi onse kuphatikizapo akuno adavota Lazarus Chakwera, nakhala president kuchokera ku chigawo chapakati. A President, mapresident amabwerawo sadalumikizane ndi mapresident opuma. Inuyo mwalakwa ifoti mmachokera ku Lilongwe. Achakwera ochokera ku Lilongwewo akuti inu mapresident akuchigawo chakumwera nonsenu simudagwirane dzanja, muulumikizana, mmakhala mukokanakokana, kumenyanamenyana. Wabwera Chakwera akuti, "Ayi, tiye tonsefe tigwire ntchito limodzi." Kupita kunyumba kwa Peter Mutharika, kupita ukayendera Abakili Muluzi, kupita ukayendera Joyce Banda. Timafuna wabwinoyo atani ifeyo? Nde ife tikuti inuyo mutatumikizitsa Amalawi tonse, Ifenso Amalawi alumikizana kukavotera inuyo pa 16 September. A President, anthu anamizidwa. Kunoko kuli anthu olimbikira kwambiri. Ana akuno adzadza ku Joniko. Sikufuna amachoka kuno pita ku Joni ayi. Anawa timati ayi, chambo ku Malawi nkwa chambo, kwa chambo, osakhala chambo wake MP ayi. Koma chambo chimene chimatchuka, koma eni ake akunowa amachoka kuno kagwira ntchito kwina chifukwa cha umphawi. Nyanja ili kuno, koma eni ake amachoka kuno kagwira ntchito kwina chifukwa cha umphawi. Ankati akachoka kuno, ntchito zija amagwira ku tawuni ku Blantyre. Lero makampani aja kulibe. Inu ndi amene mubwezera zimene zija kuti anawo asamakazunzike ndi xenophobia ku Joni, adzigwirabe ntchito kuno, mafakitale adzibwerera mmene muchitiramo. Mmene mubwezeretsa zinthu zonsezi, kubwezeretsa njanji ku Malawi, koma kubweretsa zochitika pa nyanjapa kuti zokopa alendo zipite patsogolo, ana aja amene amavutika maiko akunja mukuwabwezeretsanso kuno, adzapange mabizinesi konkuno. Tikuthokozeni kwambiri, A President. Ifeyo kupita chitsogolo tikunena kuti tagwirizana. Timanena kuti ndinu munthu wabwino, ndiye tizibwereza zimenezo. Inuyo ndi munthu wabwino, tikubwereza kwaojo munthu jambone. Inuyo, A President, zija zomati akuti kuno kwa uje zinatha. Yeleyila yakuti ayi, akuno kumangwa au anyono ilipobe meneja kuno kwa President. Inunso kuno kwanu tazionera zimenezo. Ifeyo titapatsidwa wodi, ambucheche Mtandama, tikuthokozeni kwambiri. Inu a Gerald Kazembe, tikuthokozeni kwambiri. Inu nonse ana akuno ku Eastern Region, tikuthokozeni kwambiri chifukwa mwaonetsa kuti Malawi Congress Party pena paliponse ndi kwawo. Zina zimene zikuchitika, ndimanena dzulo, a President, inuyo Mulungu amakukondani. Si inu ongokhala wabwino chabe, komanso ndinu okonderedwa inu kwambiri. Izizi anthu akukamba m'manyumbamo kuti aChakwera ngokonderedwa chifukwa anayankhulanso apa wena, anthu akuphonya mapenati, anthu kuwapatsa mpata akuphonya. Kuphonya kumene kuja, President, si ngozi, ndi Mulungu amene ndiyo mmampembedza uja. A President, kuja kumunali president wa mpingo zaka 30 kuja, mabondo munkasupuka nkugwada muja, kumapiri munkakwera kuja. President, azibusa mwaphunzitsa dziko lonse lino aja, zimene akupemphera kunjaku ndiye zimene zikuchitika ku Lilongwe zija, abwera a MEC zija, zikuchitika kumene ndi mapemphero anu aja, President. Ndipo anthu aja apitirizabe kuphonya. Ndimalize. Mudzi wina mudali mfumu ina ndi nyakwawa wake, ndi adawagwira pa bwalo la mafumu kuti, "Inu mumaba misonkho yathu. Inu anthu akakhoma chisonkho mu chiphaso musika zumasowa, ng'ombe zusowa, komanso nkhale kavalo amene okwera afumu wasowa, wagulitsidwa." Ndi adawachotsa, "Chokani." Patapita zaka, padabwera mfumu ina kuyika mudzi muja ndi nyakwawa wakenso, koma adayamba kudzoza maufumu abodza. Bwalo la mafumu la paramount nkuwachotsa. Kenaka padabwera mfumu ina, kuona m'minda zinthu zayamba kumera bwino, kuona ng'ombe zayamba kuberekana. Apoona paramount ati, "Mudzi uno tike achitetezo asamalire zinthuzi." Podikirira, adaona anthu ayamba kubwera kudzafunsira ntchito. Akubwera woyambayo akuti, "A, si uyu tidamuchotsa ataba ng'ombe ndi kavalo athu uyu?" Akubwera amene adaliri akuti, "Mutilembe ntchito yolondera mudziwo." Afumu amulemba. Kudikirira mawa, pakubwera wina, afuna ntchito yolondera mudzi. Potulukira, akubwera ndi ujayo, nyakwawa yake ankadzoza maufumu abodza aya. "Afumu, tidawachotsa kale anthu amene aja, kodi awalemba ntchito yolondera mudzi?" Mudzi wathu kubiriwira, President. Ng'ombe zathu zayamba kuberekana, njanji ndizi zabwerera, mafuta akuyenda pa njanji kubwera mdziko muno. A President, madzi tikumwa ukhondo, anthu alumikiziridwa magetsi, anthu opitilira 3 miliyoni atsopano, ngongole za NEEF zikuperekedwa, nyumba za apolisi taziona lerolo, mastadium tikuwaona pano, zipatala tikuziona pano, ma school block 1980 amangidwa. A President, dziko lilubiriwira. Sitiloleza amene adaononga chuma cha dziko, amene adaba misonkho yathu, amene ankadzoladza maufumu abodza kuti abwerere mdziko muno nkudzati atumikire Amalawi awo. Amalawi awo zimenezo salola. President, 16 September. Tilengeze pano, akuti kuli 50 plus 1, koma muchatende ananu muja tikukamba za anthu 7.2 million, 1.2 kuno, 1.8 uku, 890 kumpoto, 3.2 million pakati. A president, 50 plus 1 watichepera. Tikulengeza lero 55% kukathera cha ma 60 temo ndimene mupambanire. Ambuye akudalitseni. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.